Zikomo, zikomo. Anagama. Tudutsa nawo tikuseriku. Dusani ndithu. Zikomo kwambiri, zikomo. Aa, anagama, mukuoneka okhumudwa atu mama, bwanji? Ndimafuna kuyamba ulimi wothirira koma ndili ndi nkhawa. COVID-19 asanabwere timakumana pafupipafupi ndi alangizi azamalimidwe, koma pano ndi COVID-19 kaya tigwire mtengo wanji kaya. Ah, anagama, mmene mwakuliramo mudzilimbananso ndi zaulimi? Iwe Thomas, usawapusise masiteniwa. Ah, wamba. Marita. Pajatu tinawuzidwa kuti ngakhale kuli COVID-19 titha kupezabe ulangizi wa malimidwe kuzera njira zofalisira mauthenga zamakono monga pa wailesi, pa TV, masamba amchezo ngati pa WhatsApp, Facebook ndi YouTube. Komanso nthambi yoona za ulangizi mu unduna wa zamalimidwe ya DISE ili ndi application ya zaulangizi ya pa foni. Marita, nanga zimenezo anagama angazitsate? Eye, pamenepo ndi udindo wathu ife achinyamata kuthandiza makolo komanso anthu achikulire kuti apeze ulangizi kuzera njira zamakonozi. Uthengawu akukupatsirani ndi aunduna wa zamalimidwe kudzera mu project ya Sustainable Agriculture Production Program, SAP, ndi thandizo la ndalama kuchokera ku International Fund for Agricultural Development, IFAD.